Erghe murta, Meurrone, Culo grosso, e si ponint a cantare in domo suas. Ma fait erriri is predas, faiant erriri. E ant postu cantzones castia tropu tropu stravagantis puru. Poita ddu funt cuddas chi andant a missa po ascurtare sa missa, cuddas invece funt sempre sempre in cresia sempre in cresia cun papaostias ddi naraus nosu, cussas cussas circulinas e beniant peri critica beniant peri criticadas e ddis iant postu peri una canzone de criticas a calicuna dda peri dda peri 'antada. E dinfatti Gina Stochino narat, Ia ca funt ponendu una canzone, mamma mia, mellus si mi torrit sa callentura martesa prima 'e mi ponni sa canzone. Però ddas criticant sempre po essere imbigotias e poi ca trascurant trascurant per esempiu puru is facendas de domu insoru. No iscoviant ca poniant fueddus lègius e ndi ddus boddiant a puntas de peis fradis. Sa cantzone dd'iat dd'iat scrita unu certu Marongiu, Ponzianu Marongiu, testamentu 'eciu parit chi narant, a panixu no, dd'iat scritu cussu, iat circau totu totu is circolinas ma Fut is cossos de suta de cumenti iant cambiau sa sa moda, cumprendi? E is cossos de anca siat fatu su cossu 'e suta, de orbaciu nieddu. E imoi candu anca ddu l'at baddandu, anca ddi scardiat su sinu, ma faiat erriri. Poita primu no su su reggipetto non su non dd'usant, magari usant su corso, specie de de sustegnu, ma no no usant propriu su e tandu siant iant si funt modernadas E ddas iat criticadas, cumprendiu, poita ca nca adiritura narat ca ddis ca ddis faiat dannu a su sinu, e ca ddus teniat impresonau, ca depiat essi liberus, insoma in generali criticat a totus, at criticau totu sa moda chi ant cambiau, cumprendiu. Intendia narri ca narat mama ca cantànt, Luisa Tosi dd'at tentu sa sorte ca dda sestait cosia de note, po dda cosiri Santu Gavinu donat a genti cadinu. Po su cossu, candu cussu fut in s'antigu però.